В эфире Радио России «Дагестан». Хирасса лакрал миллат. МахӀачкъалалив FM 105 рахьва, Дербентлив 104 урчӀва, Хасавюртлив 101,5 зуьн салам рашшал Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациялул программа дачинн дурну бурана Рианата Саидова. Режиссёрнал пультра чӀавбур Светлана Сейдгьусейнова. Цал кутӀану миву бумунния. Дагъусттан Республикалул бакӀчиннал буржу биттур буллалисса Сергей Меликовлул кайлувшиннаралу тӀайла дурккунни терроризмалин къаршисса комиссиялул ва ана вархъиннарайсса штабрал заседание. Аьрасатнал Федерациялул президент Владимир Путиннул барчавунни олимпий чемпионтал Токиолив тӀайла булкӀусса тӀуркӀурдалу хьхьичӀунсса кӀантурдала савряхлу. Дунияллул хаварду. Уттивеннуя ва цеминнуя гьартарзану бусанну. Дагъусттан Республикалул бакӀчиннал буржу биттур буллалисса Сергей Меликовлул кайлувшиннаралу тӀайла дурккунни терроризмалин къаршисса комиссиялул ва ана вархъиннарайсса штабрал заседание. Микку хӀазбунни кӀулшиву дулаврил идарарду цӀусса дуккаврил шиналлин хӀадурну дудакъаширул масаларду. Цала ихтилатраву региондалул кайлувчиннал чӀурчӀавдунни республикалий сентябрь зуруй кӀулшиву дулаврил кьинулун хасдурну тӀайла дуккантӀишиври цаппарасса мероприятиярду. Мунал ялагу чӀурчӀавдунни хасну кӀулшиву дулаврил идарардай муьхчаншиву дуруччун дикӀан аьркиншиври. Муьхчаншиву дуруччиншиврул цукунсса давуртту дантӀиссари бувсунни Дагъусттаннал виваллил иширтталсса байсса министр ГӀабдурашид МахӀаммадовлул ва Дагъусттан Республикалийсса Росгвардиялул управлениялул начальник МахӀаммад Байчиловлул. Миннал кӀинналлагу чӀурчӀавдунни 1 сентябрьданул кьини кӀулшиву дулаврил объектирттай муьхчаншиву дуручлай гужлансса кьайдалий зунтӀишиву 10 000 виваллил иширттал зузалт ва 250 Росгвардиялул аьралий къуллугъру буллалими. Школарду дуккаврил шинин хӀадурну бубакъашивруя ихтилат бунни Дагъусттан Республикалул кӀулшиву дулаврил ва гӀилмулул министрнал буржу биттур буллалисса Яхӏя Бучаевлулгу. Мунал бусаврин бувну чӀявуми школарду щаллу бувну буссабур видеонаблюдениялул системардал ва тревогалул, яни нигьачӀин хьурчан оьгьчайсса кнопкардал. Совещаниялул хӀасиллайн бувну бигарду бивхьунни жаваблувсса къуллугъирттай муьхчаншиву дуруччаврил ялув бавцӀун бикӀан. Дагъусттан Республикалул бакӀчиннал буржу биттур буллалисса Сергей Меликов ийвунни республикалул онкологиялул центрданин. Муна щал бий республикалул вице-премьер Мурад Казиев, Дагъусттан Республикалул цӀулу сагъшиву дуруччаврил министр Татьяна Беляева. Центрданул хъунама хӀакин Владимир Брежневлул 30 ккаккан бунни азарханалул цӀусса корпус ва миннал ихтилат бунни микку хъин хъанахъисса хъашай щалт рашшал. Щиккува бусанва корпус бувссар 2020 шинал ва щаллу бувссар утти заманнул медициналул кьайкьуйлул. ЦӀанасса чӀумал центрданий цакуна хъин хъанан бюхъянтӀиссар 250 хъашай щалт рашша. Миннавагу 50 дахта укӀлай хьувайлаг лагисса. Микку буссар цӀусса маммографиялул аппаратру, эксперт классрал УЗИ аппаратру, компьютерный томограф ва цаймигу медициналул хьхьичӀунсса кьайкьуй. ЦӀулу сагъшиву дуруччаврил министерствалул вакилтурал бусаврин бувну, ми цӀусса кьайкьуйлул кумаграйну бюхълантӀиссар дахрадай дихьлахьисса азарду ялун личингу дурну хъин дуллан. Аьрасатнал Федерациялул президент Владимир Путиннул къулбасдунни Аьрасатнал олимпий чемпионтал паччахӀлугърал бахшиширттайн лайикь бансса хӀукмулий. Миннавухь бия мукьа Дагъусттаннал спортсменталгу. Мукун олимпий чемпион ГӀабдурашид Садулаевлун тапшурдунни ХӀуьрматрал орден. Заур Уругиевлун ва Альберт Батыргъазиевлун Дусшиврул орденну ва Земфира МахӀаммадгӀалиеван Ватанналухсса захӀматрахь лутӀисса кӀилчимур степеньдалул медаль. Дагъусттан Республикалул Роспотребнадзор дуллайбур коронавирусрал къашавайсса инсантурал ккал. Дагъусттаннай макьса хьхьукьини ковид-19 вирусрал къашавайсса инсантурал ккал хӀисахьунни 292 инсантал. 202 инсантал хъин хьунубур ва 21 инсан ливтӀуссабур. Роспотребнадзор тавакъкъу буллайбур бурувччуну бикӀан ва коронавирусрин къаршисса вакцинар дудан. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал хъиривччуй ГӀабдулмуслим ГӀабдулмуслимовлул кайлувшиннаралу тӀайла дурккунни ятту лувгъи баврин дагьайсса профильданул хъулухъчинул компаниялун пишакартурашшалсса совещание. Ихтилат микку бия хозяйствардавун информацион технологиярду, хасну IT система кӀункӀудаврия. Цифровизациялул кумаг бантӀиссар отрасли цӀусса гъарайсса даражалин кӀункӀудан. 580 ссар Курскалив щиналул ттудуккайсса лодкали Баренцево ххириву лодкалисса шала экипаж, яъни тӀушлий 18 мяряктал ливтӀуну. Миннавух уссия жулава танчив «Дагдизель» заводрал вакил Мамед ХӀажиевгу. Цинявппагу экипажрал шарикта лайкьвувссар ливтӀунумахъ вири чувшиврул орденна. Каспий ххирава балугъру бугьурил даву ларкӀсса шинах буругун кӀилийхъун хьуну дур. Ва шинал цалчимур кварталданий бувхьун бур шала ларкӀсса шинал букъавхьуссаксса балугъ. ЦӀанасса чӀумал буллай байбихьинтӀий бур балугъ рукӀ кьамул байсса комплекс. Микку я бямбухъявантӀиссар 200 тонна балугърал ва микӀла чӀум бямбухъянтӀиссар 400 тонна кьинилун балугъирттал. Ленинкент ва Семендер посёлокирттай ва шинал буллай байбихьинтӀий бур 260 инсан сменалий кьамул буллалисса типовой поликлиникарду. Ми объектву дуллалиссар 11900 звено цӀула гамбаврин дагьайсса программалин бувну. Республикалий агьалий кьуьркьусса ва ларайсса даражалул дукаячӀиялул 35-рул чӀум-чӀумуй региондалий тӀайла дуккайссар дукиялул ярмукӀарду. Мукунсса ярмукӀа тӀайла дуккантӀиссар гьунттий Пушкинлул цӀанийсса кӀичӀравугу. Жу буссарду цӀусса хаварду.